Tere, mina olen Kristjan Lüüs, mina olen vabakutseline Eesti näitleja. And that's about it. Seda ma kartsingi. Okay. Aga mina kirjeldasin siin niimoodi, et esiteks sa oled meesterahvas. Oh, boom. Sa oled lokkidega. Eeldame sugu. Sa oled lokkidega sooja madala häälega. Vastaks seda jälle sinu arvatsin. Pigem jah. Siis ma kirjutasin siia, et sa oled super hea näitleja, oma generatsiooni Marlon Brando. Jaa, okei, sa overselling me. Okei, tässä vaan kõit, et me siis asja juurde vähem. Vaatame su raha kõtti vähem. Kus? Aga lihtsalt siis näita oma vanaisa rahakotti ka. Vanaisa? No see nahast, viisakas, soliidse arhitektuuri. Mul abikaasa kinkis selle mulle mingi sünnipäevaks. Siin on sees Lüüs. Kas see on brand name? Siis, okei. See oli väga hea. Oota, ära anna veel mulle. Ära võtta seda. Teeme niimoodi ka, et näit... Ja see on minu rahakott. Jah. Väga hea. Ta see on Kristjan Lüüs. See on teie rahakott. Ma ei ole nii palju plastikut üheski rahakottis varem näinud, et... Mida ma ütlen, mul rahakott on nagu ookean. See on hästi öeldud. Ei, ma ei ole midagi nagu juurde pannud. Ma olen väga mures. Tead. Kas näitan lõpul? Ei, wow. Ma näitan selle. Nagu see plastikkaart, ainult et sa saad selle lahti voltida ja siis on ta põmst sükkene nagu noaline, millega sa saad siis nagu lõigata nii kooki kui siis mingit niidi otsa. Mis siin ta on? Tudeng. Ma õppisin ühe semestri magistris. Õppisin Eesti Muusikateatri Akadeemias, õppisin hääle improvisatsiooni. Väga lahe oli. Lihtsalt mul oli nii busy, vaata, busy ka ikkagi vabakutseline näitleja, et... Eks Matit terame? Ei, aga see kehtib veel aasta lõpuni, nii et ma saan... Seda ma räägin, et see siit saab kõvasti, igast rongipileteid... Muidugi, ma sain mingi 20 euroga kuus nagu minna jõusaali, mis on tavaliselt nagu mingi 40 pluss nagu mingi. Ma vaatsin, millega sa tegelenud oled. Mulle tuli kohe esimese asjana pähe see Rav 4 reklaam. Ah. Kaks karu. Jah. Ma leidsin sellest Ravi reklaamist ühe koha, kus sa ütled ühte väga spetsiifilist asja. Rasmus Merivoo tulnukas, ehk siis Valdise pääsemine 11. episoodis. Ja sellest videost te võite vaadata, on üks tseen, kus Indrek Ojari tuleb oma BMW-ga kohale. See Indrek ütleb, et Pemmil rehvid kuluvad nii julmalt, et... Võtsin noole peale laenu. See sama asja ütled sina seal Ravi videos ka. No sa ei kujutata, palju mul raha selle käru renni peale juba läheb. Seda mul nii lähedal, et võtta praegu noore peale laenu. Kas sa teadsid seda või? Ei, no minul on meeles kohe pärast seda, mida ta ütleb. Siis sa ikka teadsid? Ei, tulnukad ma tean väga hästi. Seal ma olin, ma ei täpselt see tadikas, kes järgmine päev koolis oli mingi... Ära viska purkste ära, noh. Noh, kõik peas. Lebod. Viljandis mul oli auto. Siis ma korraks olin Tartus. Tartu on nii väike linn, ma sain igale poole jalgrattaga. Mul ei olnud autot vaja. Andsin emal ära. Ja siis ma avastasin, et selline lahe asja on nagu elektriline rula. Millega ma saan hästi kiiresti sõita. Ei ole ummikuid, kui vaja lähen bussi peale. Tallinnas ma sõidan põhimõtteliselt sellega. Tead. Ma peaksin nagu täiskasvanud inimesena mõtlema rohkem tulevikule, aga ei ole seda neid. Ühesõnaga, ma olen nagu elanud niimoodi, et kui mul on raha, siis mul on raha. Ja kui mul ei ole, siis mul ei ole, nii et ma ei ole nagu otseselt nagu kõrvale midagi pannud. Eks see annab nendel hetkedel, kui ei ole raha, nagu rohkem tunda. Nii et, aga ei, ma ei ole nagu otseselt tegelenud nagu kõrvale panemise ehk säästmisega. All right. On meeldiv siin sinu kõrval. Jah. Teie vaatajad, mängige kaasa, nagu igas episoodis. Küsimus on kokku 6. Iga õige vastus annab sellise summa. Ja kõik need kogutud summad, mida eelnevad külalised on ka, sina ei pea maksma seda. Läheb
põrsasse. Ja aasta lõpus me annetame selle summa. Ma armastan näidata keskkonna kaudu mõnele organisatsioonile. Esimene küsimus on tehtud võimalikult lihtsaks. Okei. Okay. Ära ja nüüd kui ma seda ei oska, siis on juba nii palju. Okei. Okay. Ah, good point. Esimene raske küsimus täna. Okei, okay, oletame, et tööandja maksab sulle 5 eurot tunnis. Oi. Nii väikest summadest pole lühis varem muidugi kuulnud, aga töötad 40 tundi nädalas. Okei. Okay. Kui suur oleks sellisel juhul sinu kuine brutopalk? Aha, ja kas nädalaid on meil siis kuus tavaliselt 5 või? 4 või? No teeme 4 nädalase. 4, siis on 8 sotti. Siis on 8 sotti, jah. Ärge ära unustage alati inimesed, et maksud lähevad alati maha. Oleneb, millal me seda vaatame, oleneb, millised reforme on tehtud, võibolla on see muutunud, aga praegu on nii. Teine küsimus. Vanim makse vahend. Pakkuda on papüürusel olev check, tavaline paperil olev check, paperraha, mündid või bitcoin. Ma olen kahe vahel, kas internet leiutati enne paperit või mitte. Okei, okay, okei. Okay. Katte! Võta korraks nagu tõsiselt midagi elus. Et ma saan aru, et Hiinas tegelikult hakati paperit tegema päris nagu vara. Äkki see on nagu nipiga ja siis äkki on siis paber. Check paperil Hiinas. Ma korra mõtlesin, et sa ütled, et äkki see on nipiga ja see on prosti. Aga ei, ma ei tea, kuidas sa mööda panid, et õige vastas on mündid. Kas ma nagu seal... Kolmas küsimus. Millise laenu peaksid püüdma kõige esimesena tagasi maksta? Kas kõige madalama intressiga või kõige kõrgema intressiga laenu? No, kõige kõrgemaga. Panin juba ette punkti ära, see on nii... Basic küsimus, inimesed. Lähme järgmise küsimuse juurde, neljas küsimus. Miks on mõistlik säästetud raha investeerida? Sellepärast, et inflatsioon sööb raha ära. Jah. Oligi õige või? Jah. Noh. Keegi isegi plaksuta selle. Too easy, man. See on too easy, jah. Ainus. Ja meil on ka stuudiopublik, kes on täna siis Pille. Aga nii on, et tihti peale võibolla te ei mõtle oma selle 20 krooni peale hoiupõrsas, aga kui on summad on aastatega kogunud suuremaks, siis iga aasta teeb inflatsioon natuke. Et kui sul on mingi hea meetod, kus seda hoida niimoodi, et sa vähemalt saad mingitki protsenti seal hoiuse peal hoidmisest või investeerimisest, siis palun... Okei. Kas üürikodu on mõistlik kindlustada? Miks? Jah, miks ei? See on kahe, mis asja? Okei, kui sa ütled jah, siis miks ja kui sa ütled ei, siis miks? Kas mina kui üürnik või see ikkagi koha omanik, kas ta kindlustab selle või mitte? See on küsimus või? Kui ma oleksin korteri omanik, siis nagu olnud kuulnud, missugusi nagu inimesi on nagu üürivad, siis muidugi ma kindlustaks ära selle. Nigu nii tasuks kindlustada, sest kui see asi nagu sul põlema läheb või naabril lendab toru ja siis see kõik nagu... Siis kes see maksab? Sul on jälle mingi korteri renoveerimistasu või? Siis tasub ikka ju kindlustada. No. Aga kui mina oleksin üürnik, mulle ei ole kordagi tulnud mõttes, et... see on mingi venna korter, kus ma ajut seal telan. Muidugi, tõmbame veel lisaks üürile vennale kõrdi. Kindlustan sul asju, remondifondi, muidugi maksan sulle. Kõike vaja, mida veel vaja? Iga kolmas kõrdi bensiinipaagi teis on minult. Kindlustad omi asju, näiteks tood siis tühi korter, sest oma mingi teleka külm kappina, siis vaata, sul oleks mõttekes. Sa kindlustad enda asju ja mitte korterit. Aga selle, sa ei saa asju niisama kindlustada. Kodu, jah. Okei, meil oli väike nõupidamine. Sa kindlustad enda asju ja mitte korterit. Mille käigus me jõudsime järeldusele, et eksisteerib ka siuksid variante, et sa võid tühja korterisse sisse kolida näiteks. Võtad üürile tühja korteri. Ma ei mõelnudki sellele. Ma ei mõelnud selle peale. Aga me anname selle punkti ikkagi. Ja kirjutage alla kommentaaridesse, kas sa oled üürikorterist vaatad seda videot või mujalt. Ja. Viimane küsimus on selline. Nii. Ettevõtjana peaksid seda teadma. Kahte tähtsat kuupäeva. Iga kuu peab tegema ettevõtja sotsiaalmaksudeklaratsiooni ja käibemaksudeklaratsiooni. Mis kuu päevadel need on? Tähendab siin kohal respekt inimestele, kes teevad seda kõike ise, sest ütles, et ma hakkan kohe nutma, kui ma peaksin sellest asja tegema, nii mul on raamatupidaja. Neljas, viies... Ei, oota. Pup-pup. Nagu pup-pup. Kümnes ja kahekümnes. Väga õige. Kuuest kuus! Aitäh, Lüüs! Ei, aga ma tänan väga, Kristjan, selle kogutud summa eest, mis lisandus nende teiste summade juurde ja on juba päris pirakaks kasvanud. Ma olen lahke mees. Ma arvastan, et keskkond on lõpuks väga tänulik, kui me läbi selle raha aasta lõpus mõnele organisatsioonile annetame.
kas ta on approved selle, mis ma praegu just ümber kirjutan? Jah, mul vabalt, jah. Siin ta on oma kooli pildistamisel. Tähendis mulle oma mingisuguse gümnaasiumi pildi. Ma loodan, et see gümnaasiumi pild. See on alati ilus, kui noored inimesed seilevad abiluranda. Eeldan, et sellega oli ka mingi pulmapidu korraldatud. Need on alati võivad olla meeletud kallid ja üldjuhul on nad veel kallimad, kus arvasid, et nad on. Ma saan aru, et te otsustasite, et te nii kallit ei tee. Tead, jah. Sest tuleb välja, et kui sa tahad mõtled, et oh, võiks abieluda ja hakkad siis raha koguma. You're gonna have a bad time. Kõik, kus on nagu eesliide pulma, kas on siis pulmatort või pulmakimp või midagi, siis on mingi 3-4 korda kallim. Lebolt. Palju asju tegime ise, näiteks pulmakimpu. Mul abikaasa läks lihtsalt ütles, et mulle väga meeldivad need lilled, tehke mulle lihtsalt kimp. Sai selle kimbu kätte maksis ära, et väga hea, see on pruudi kimp tüübil, on mingi dollari märgid, kui läksid silme, mida jäi küsimata, eks ole. Ja ma saan aru, et abikaasa tegi ise pulmasoengu ka, mis on ka nagu jällegi mingi asi vist, mille pealt saab säästa. Tegelikult tegin mina talle pulmasoengu. Me tegime niimoodi, et me vaatasime, mis see soeng võiks olla. Siis ma esimest korda mõtlesin, et okei, proovime siis. Ma olin nii lähedal, et ma flipin ära ja hüppan aknast alla, sest see oli seal mingi... Aga noh, ütleme pärast teist kolmadat korda läbi tegemist on juba niimoodi, et okei, I got this, I got this. Hei, tore oli, tore, soovitan ikka. Ma viskan, Kristjan, ühe summa. Õhku, sa püüad kinni ja siis ütled, kas pulmad võisid minna sellest rohkem või vähem? Summa on 10 000, mis ka näiteks sulle. No meie pulmad läksid vähem. Aitäh, Kristjan, et tulid. Aitäh, et kutsusid. Ja muidugi, et olid meiega siin selle pärastlõunase pereõhtupooliku ja kõikidele vaatajatele aitäh, et vaatsite. Mille peaks veel ära mainima on see, et meil on ka auvind. Küsimus teile vaatajad on järgmine. Marti Allik tegi väga ilusti avangu, kui ta ütles, et kui Eesti Kroon oleks jätkuvalt käibel, siis tema oleks Arvo Pärdi mõne kupüüri peale. Me küsime teilt siis seda, et kui Eesti Kroon oleks jätkuvalt käibel, siis millise Eesti näitleja paneksite teie mõnele Eesti kupüürile, Eesti Krooni kupüürile? Me saame teile kallis vaataja pakkuda siis Apollo teatri pileteid. Vastake siia alla kommentaaridesse ja siis me loosime selle Apollo teatri pileteite vahel välja. Panso 5 kroonisele. 2250 Panso.